کمکوژیا روبوسکی کل جهان و ترکیه و که یک ج کمکوژیان هری دلشوات زانین به جریل پارلمانتو ترکیه جالی پارلمانتار جبهه انقره لوانگوک به همین سال وگرا بیاره دادی کمکوژیا روبوسکی کل جهان و ترکیه و که یک ج زاروگ بینه 34 ولاتین کرد به بردمان افروکین ارتش ترکیه جان خوش دست دادن حتی اوروجی درباره وی بیاره دا چه برپرسک ده نه هاتی لپرسین کرن یا جش سزاوار گرتینه پارلمانتار لوانگوک دا خفتنا خود دا بالکشان دا سروی مجاره و گوت حتی کل ترکیه او بیر نه زلال کرن برپرس جی نه انسزادان الوی ولاتی تجاری دادواری پیکناه لروبوسکیا کو گیردا اینافچه قلابانا سر به شرنخی و بریا نه سالان دشوا 28 برفانباره ده سهو 4 کولبرین کو پرانیوان زاروگ بر به درباس بونا سر سینور ره جاری فروکین لشکریین ترکیه و هاتبون بردومان کرن و سهو 4 کولبرانجی جیانا خوش دستابون پارلمانتری CHP لوند کوکو جه دستپیکا بویر حتی نها وی بویر ده شوپینه و بو زلال کرنی بجاران پیشنیازنامه لیپرسین رابری پارلمانتوی کری ده سالوگرین وی بویر ده جی هر تمل پارلمانتوی با خفتنی خواه اف بویر آنی روژوی و دوزا دادوری کریه لوند کوک ده نهمین سالوگر بویر ده جبرکو اف بویر هیجی نهات یه زلال کرن دیسا داخویانی یک بو چاپمنی بلاف کر و ایدا کر لگل کو کسین کو فرمانه وی بویر دانت دین زانین جی لی حتی نها هر تم بزانبون سراوی بویره جالی devleti ve hatiyen xumandın. Yolda bir insana araba çarpsa ölümüne sebep. Lisarre otomobilek pel keseki bike u bukuje. Doza ku del hember kujer be vekrin diyare. Lesiu çar walatiyen me de irşeka asimani da jaliye hezin me bu xuva hatın kuştin. U derbare berpirseki da yek gav jina hata avetin. Mixabin dadbendi Roboski erka xu bicînaniye. Levent Kok diyar kir legel ku bicaran bo lêpirsîna vê bûyerê pêşniyazname ra berî parlamentoyê kiriye jî lê bi tu awayî ji aliyê parlamentoyê ve pirsên wî nehatine bersivandin. Uludere olayında adalet niçin gerçekleşmiyor? Gelo çima di bûyera Roboski da dadwerî pêk nayê. Ji bo çi sera vê bûyera trajîk ya ku hemû Tirkiye xemgîn dike û değişîne tên xumandin. Xwestin ku wan kesên ku di bûyerê da jiyana xweş destane bi terorê re têkildar bikin. û bi vî awayî sera vê mijarê bikirin. Min hiç bersivek bo pirsên xwe peyda nekir. Her wiha ev bûyer li dadgehê jî bi heman awayî bê bersivma. Raporta di vê derbarê da ji aliyê serperiştan ve hatibû amadekirin jî tenê wekî pêşxebatek li holê ma. Nehîştin ku ev raport bo lêpirsînê jî were bikaranîn. Levent Kok li ser vê mijarê amaje kir ku wî bi van pêşniyaznameya xwastiye ku kesê ku fermana vê bûyerê dayî tespît bike. Her wiha Gok îddia jî kir ku heta berpirsên vê bûyerê neyên sizadan li Tirkiyeyê jî dadwerî pêk nayê. Bu olayla yüzleşilmediği takdirde ne yaparsanız yapın. Heta ku Tirkiye vê bûyerê zelal neke û berpirsan sizan nete. Duwarê dadê da kîjan reforman derbixin jî dîsa dê dadweriya li Tirkiye her tim kêm bimîne. Di nehemîn salvegera vê bûyerê da Tirkiye bi ezmûneke girîng re rûbirû ye. Ez hêvîdarim ku ev ezmûn bi awayekî dadwerane biçe serî. Helbetê rojekî dadwerî were Roboskiyê. Parlamenterê CHP Levent Kok îddia kir ku di destê dewletê de derbarê vê bûyerê de belgeyên tomarkirî hene û heger bixwaze dikare vê bûyerê yekcar zelal û aşkere bike. Her wiha Gok diyar jî kir ku heta ev bûyer neyê zelal kirin ew dê dest ji vê têkoşîna xwe jî bernede. مجرد بحث روشا تندرستی ترکیه تایبەتی جیال باکوری کردستان بکین و که دیار داوی آمارین توجبون جانشدازدان جاتینه بالاف کردن افکار ما صدقرن پای که راستا خود دیج دیار بکری زانیاری آمده صدق افدامه تباش صبح نه دوز به و واکسین دیجی کرونا بگه حاضرین لدیار بکری چوانه الدسپی که تایبەتی جی رجای یکم کدگه ترکیه ده چند واکسین بر به دیار بکری از بحث بکم ده کون و آمارین هری داویین ویروس کرونا چوانه بله همچه دانه این داویین لترکیه و باکوری کردستان دست پی بکن که چکبری هات را گاندن جاری وزیر تندرستی ترکیه فهرتیم خوجاوا که دوان دانه اندا بجم دبینن که ایدی کمبوی نکی چوی او پیلا سیمین که فهرتیم خوجا وسا پینا سکربو لترکیه و باکور براستی لسر همو جواکه مترسیه که مازن چه کربو که انجام خطر